Setu, Aita, war walc'herien panelloù, goude bout peget ni zo walc'hine bremañ. Setu. Amañ. Idan. Ya. Ok. Ni de begañ. Non, non, war an tu-se. Gant an dra-se. Romain d'ober. Setu an teknik evit diwezhekaat panelloù an int ket bet staliet e brezhoneg. Aita zo war an dachenn evit ober ul labour ar skol-veur. Dousik, dousik, dousik. Eh, Bravo. Eh, ket fall, hein? Ya. Evit nous. Donc, il pas. Il est un peu censeur. Il est un peu censeur. On se pose la question du film, Oui. bon, avec l'Ukraine, effectivement, la médiatique locale. Mais de dire on ne veut pas ça. Donc c'est non seulement des options, c'est important les options. Oui, oui. Oui, ça, ça c'est Ba, nim zo labourat o lakaat hor yezh da vevo, lakaat ar brezhoneg da, da vezañ gwelet war skol-veur amañ ba en UBS ba Gwened. Kar giz ma vez gwelet amañ n'eus ger brezhoneg bet bar skol-veur. Padal emañ ul lec'h deskamant, lec'h ma rankfe hor yezh bezañ kelennet hag ha n'eo ket kement-se c'hoazh. Un option brezhoneg zo amañ nemetken. Met n'eo ket trawalc'h evit ma yafe hor yezh war-raok, evidomp-ni. E rankfe ar skol-veur Kreiz e Breizh krouiñ ul lisañs quoi, un aotregezh e brezhoneg ha kinnig stummadurioù evit stummañ skolaerien. Kar mont eus c'hoant e vefe ar brezhoneg ret eo dalc'hmat kaout kelennerien evit deskiñ ar yezh d'ar vugale war skolioù. Ha evit poent amañ ba Morbihan n'eus ket kalz a stummadurioù evit an dud hag o defe c'hoant da vont da gelenner en brezhoneg. Padal eus kazi 700 bugel o teskiñ brezhoneg e skolioù Gwened, kêr Gwened. Da lâret eo ur goulenn a zo, bez' zo bugale prest da gomz brezhoneg. Ha brav vefe e vefe an hentenn klok betek ar skol-veur. Sed aze nim zo amañ deuet da diwezhekaat panelloù kar ar panelloù zo an tamm hag a vez gwelet eus an iceberg e oar, ur simbol eo. Met benn fin kont pal an abadenn ivez zo gounez brezhoneg dre ar c'helenn, dreist-holl ba'r skol-veur. Setu. Hag e vo kaset ur fakturenn d'ur skol-veur? Ya, sell aze, ba ur fakturenn zo bet savet kêr amañ ba se goust arc'hant dimp de fardañ pegsunioù propr mod-se. Labour dorn eo ivez memestra, un tamm amzer vez dispignet war an dachenn. Ha kaset vo ar fakturenn da prezidant ar skol-veur. Fakturenn daou pe 300 euro dezhañ de restaolañ ac'hanomp. Evit ma komprenfe mat n'eo ket en aner e vez graet se, met ur c'houst a zo memestra. Ha nim ra labour propr gant ar spi e chomo a vo ket tennet quoi. Ma vez tennet se dalvez un torfed perzh ar skol-veur. Gant ar spi chomo bopred. Gwelet vo. Him, nim zo deut. Économique, enfin économique. Perak Ar merzh Non, evit kemer ur foto deus campus Toanik ar Garten. Ar Garten. Na vez gwelet mat an anv. Ah, digarez. Bien. Ba ya, gortoz, gortoz eo ba...